Ninyongyera kutangirira omu makuru gaitu agacencwire kandi orikugakuhitsyaho ndi Elias Rutigusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Amakuru omu bwijwire, Abeebembezi omuri disiturikiti ya Ntungamo nibenda ofiisi ya rdc hamwe na n'eya pooriisi zitandike okucondoozibwaho ahabw'okuteekateekwaho okuba enshomankuzi. Okurugiirira aha beebembezi, omuntu otaine kituga tarikutunga buheereza okuruga omu ofiisi ezi zombi. Omu rukiiko rwa bakuru b'amagomborora na n'abeebembezi ba disiturikiti ya Ntungamo orubaire ahari Elegant Hotel omuri Ntungamo Municipality, abeebembezi beteereire enduuru aha muringo ogu pooriisi erimu neeshoroma empiiha omu bantu kandi ekaremwa kukora aha mishango yaabo. Tube nitugira ngu twagira omugisha ngu bayenfosinga pooriisi aha magomborora gaitu kwonka ribaire orupakaso nk'orundi rupakaso. Kyo kandi kyo kiri na beyond. Ningira ku babaire baingi babura n'ekyokurya. So wabuuza ba chairperson aba ku okugambira OC oti ordinance eya district negamba eti, bylaws zaitu nizigamba ziti, constitution negamba eti nagira ngu tokutegyeka police. Kwonka esente zetandikire kucaginga omu bantu baitu ba buriijo kirebekire kubi munonga. Washanga ngu omuntu bamukomera omushango obundi gw'okujuma omukazi we ninga omukazi okashanga yajumye omutabani bakwata omukazi bamukoma kwonka kuza kumwiha aha poriisi ngu yaaba ataine emitwaro 20 takutunga state bond. Omuntu nkakuza aha poriisi otakatiire ekigyere okahika aha waaba nooza kuhika aha sekuredi ngu omuntu naayahikire omu tawuni iwe otakahikire namunakahika. Hati iwe okiri aha kereziya We omuntu yaakutangira omuka, ekintu ekyo kibaire kaari. Aba nibagira ngu n'ahu baakubaire nibairukangira omu ofiisi ya rdc nikyo kimwe kandi ngu hati otaine emitwaro 50 z'ekituga torikusimbura rdc wa Ntungamo omu ofiisi. Rdc kuza kumusimbura omu ntebe akagira eki yaaza kushoboorora, ashemereire kuba nachaginga esente zirikwingana ki depending distance or oku orikukimanya. Ahabw'okuba nooza owa rdc akugira ati otaine emitwaro 50 nyowe tinkuza kushoboorora ebintu byawe kandi kishiisha ofiisi ya rdc. Aba barikugamba ebi byona, rdc na n'omuhwezi we babaire bari omu rukiiko oru. Kandi ti murundi gw'okubanza kwonka naitwe turakimanya. Orategyera aha bakwoge mubyara, otegyere aha bakwoge mubyara. Egyo niyo system ei turikudiiringa nayo but it's a complex system but we are not seated, titushutami. Rdc Kanyamahane naagira ngu haine n'abapooriisi abaaherize kurwana nabo bwanyima y'okubashanga omu nshonga z'amataka barikubonabonesa omukazi n'embundu. Omushango gw'omugorora orohereza ota omukazi kumutatanisa n'embunda, embunda waza kohereza turasiga turaronda embunda z'okurinda nanka ob'omwani n'amatungo. Omuntu ngu yafurura omugorora wayohereza kabangari nanka y'abasirikare. Abakozi boona abaabuzire, abaatwire baabuzire aha mirimo nyomwazo na n'eriizooba akakiiko kariyo nikababugana. Oine reason ey'okumugarura omu service, nituza bamutware omu service commission bamugaruze. Abeebembezi nibagira ngu obushomankuzi nka bwarwanisibwa omuri Ntungamo, obuheereza nibwija kuhika omu bantu. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa. Yo gavumenti ya Uganda etongwize okuhunduuza enguuto eya Kabale okuza Bunyonyi na n'ekigyendererwa ky'okutunguura eby'oburambuzi omu kyanga eki. Omukoro ogu gukuriirwe omuhwezi wa sipiika w'empanuura z'eishengyero ry'eihanga, Right Honourable Thomas Tayebwa kandi obaire ajwekiire mukuru w'eihanga aha mukoro ogu. Omukoro gw'okutongoza enguuto ya Kabale kuza Katuna guhikirweho minisita w'ebya piida General Katumba Wamala kandi naagira ngu okukora enguuto ezi kwine ekigyendererwa ky'okureeba ngu abarambuzi baahika omu myanya ey'oburambuzi batateganisiibwe. Apart from the road, it also has have other amenities which are coming along with the project. This is a 34 kilometer road and we'll also be constructing four landing sites on Lake Bunyonyi. Four landing sites, making them good for crafts to land. Omu butumwa bwa Purezidenti Museveni obushomirwe omuhwezi w'empanuura z'eihanga Thomas Tayebwa ahamize ku gavumenti eyehaireyo kutunguura eby'oburambuzi omu ihanga ryona. Ahabw'okuba Purezidenti yaagira ngu turiyo nituza aha sente ezi ezi twatungire omurundi gumwe nituza kukora n'oruguudo rwa Muko, Katuna, Kamugano kilomita 600. This project will boost the socio-economic development of Uganda by providing better access to social infrastructure, facilitating access to market for farmers and traders, reinforcing the regional integration. Engineer Canon Ivan Mbabazi Batuma orikwebembera aba Kigezi Tourism Cluster nashaba gavumenti okukora ezindi nguuto ezirikutwara abarambuzi n'okutaho ekishaayi ky'enyonyi omu kyanga kya Kigezi okuhwera abarambuzi okuhika omu myanya y'oburambuzi. To fast track the development of the Batuma Memorial Airstrip in Kabale under PP arrangement, which was launched by His Excellency the President almost 9 years ago on 30th November 2020, 2016. The experience of the majority of leisure, business and elderly tourism will be greatly enhanced by air travels as opposed to very long hours of the road. Right Honorable Speaker, nakushaba oruguudo rwabaise ekintu kihango munonga abantu bitu reka nabo baruganyirwemu abagyenyi aba betu babizire bagire disipulini kandi tukorengane nabo batumanyize tubakire gye ebirabashobere tubahabure. Omurimo gw'okuhunduuza enguuto ezi gubariirwe biriyoni 112 kandi gukwasiibwe aba Samcrete Engineers kandi n'ogw'okumara emyaka eshatu. Omuganda abeebembezi ba Mbarara disiturikiti batungwize okukora enguuto ina omu ishaza erya Kashari. Omu nguuto ezirikuza kukorwa n'eya Kashaka kuza Karuyenje orwine kilomitazi 21, orwa Bukiro kuza Rwishaka kandi oru rwine kilomitazi itaano. Hariho orwa Katooma kuza Giitamba kandi oru rwine oburaingwa bwa kilomitazi 10 n'orwa Rutooma kurabira Kashare okafumukira Mutonto kandi rwine kilomitazi 10. Enguuto ina ezi zoona niziza kumaraho sente ezirikwingana miriyoni 350 omu za Uganda. Oruguuto orurikuruga Kashaka kuza Karuyenje, orurikugaruka Kashaka, oruguuto orurikuruga Rwishaka rukaza Bucura Town Council, kandi turiyo twaherize kushara oruguuto orurikuruga Rutooma rukaza Mitonto. Rweta Kashaka Karuyenje kilomitazi 21.5. Turiyo nituza kurukora bush clearing, turukore shaping, tururundarunde, twaheza tuza kurushuka maramu obucweka obukuteera ninga eki tukweta spot graveling, twaheza nituza kubyara lanes 6 za culverts. Omuhwezi wa RDC ahabwa Mbarara disiturikiti Aijuka David yashaba abatuura kukoresa enguuto ezi kwongyera aha ntaasya yaabo. Aba abantu abarikukyera aha Rubenge, ekirungi muri omu murimo mwijwiye muriho nimundeeba, nituza kubakwata tikirikwikirizibwa. Nituza kukwata omuntu ariho nanywa, tugaruke tukwate n'omuntu orikuguza amaarwa. Kyabaasika aga amaarwa nitwija kugatwara nitugatooke nituganaga. Abatuura nibasiima gavumenti ahabw'okubaijukya ekabakorera enguuto. Ebintu byaitu bikaba biseerwa. Nyowe ndi omuhingi w'omwani ngwine nkakutandika ndi muto naruga omu ishomero 62. Obu hati omwani gwangye ku ndikugureeta naguta aha rubaju rw'enguuto piki eija enyamba egwihaho egutwara aha fakitori. Gashakwa Job Namanya na Evans Taremwa. Mwebale munonga abanyamakuru bitu. Twagumizamu, mukuru w'ihanga General Yoweri Kaguta Museveni asiimire ihe ry'ihanga erya Uganda People's Defence Forces ahabw'omurimo murungi ogukozirwe okureeta na n'okuteeka obusinge omu Africa. President Museveni naagira ngu eki kibaasikire ahabw'obuhangu na n'okutendekwa kurungi oku UPDF eine. Purezidenti Museveni ebabigambire obwabaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okujweka ba ofiisa ba UPDF abaheereza okutendekwa ahari National Defence College Uganda omuri disiturikiti ya Buyukwe. You are most welcome, Your Excellency, the President of the Republic of Uganda. So here at the National Defense College, that's how you now become, why we say you are now at a strategic level. Strategic level is different from tactical, from operational, which are part of the effort. Strategic level is A to Z. When you understand the situation from A to Z, then that's the strategic grasp of what you are, you are dealing with. Purezidenti Museveni naagira ngu Uganda ebaire eky'okureeberaho kirungi omu kwombeka eihe ry'omurembe eririkukunda eihanga, okukunda Africa nana obusingye. Joined the course from the Uganda. We have now been operating in Congo for almost 3 years at our own cost. UN is not, UN is not. I hear that in Somalia you are with UN, with African Union, you are with the crowd there. But in Congo, I am alone. I'm just there with my people and with the Congolese wananchi. In South Sudan, we are there. We have been able to make a small contribution. Okujwekwa okwo kubaire kuri okw'omurundi gwa kashatu aho ba ofiisa 22 bajwekirwe bwanyima y'okuheeza koosi ya National Security and Strategic Studies. Today we come together to celebrate not only the accomplishments of our graduates, but also to recognize the vital role that the NDC, the National Defense College, Uganda, plays in strengthening our national security and governance. Your Excellency, world over, national colleges are dedicated to produce graduates who are placed in the strategic leadership to government on national and international security matters. Ebyo bikiri aho, Purezidenti Museveni agizireho empanura na ambasada wa Germany omu Uganda, Matthias Schauer, ahari State Lodge Nakasero. Orukiiko oru rubire rugyendereire kunyweza enkwatanisa ahagati y'amahanga gombi omu by'emishuburo, ebya tekinologiya, eby'entaasya, eby'emizaano na n'ebindi. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdukarim. Webare, Sengendo Abdukarim. Twagumizamu na n'amakuru, hariho omukazi osindikirwe kaburamurro okumarayo emyaka 3 na n'okushashura omutango gwa miliyoni 1 ahabw'okuteganisa kooti bwanyima y'okushangwa naguza embazi y'amatungo ejinjiriire. Ebyo bibiire omu kooti y'idaara ry'okubanza omuri Mbale. Omukazi ogwiyamuye nka Eunice Rutiro, omutuura wa Bitiibwa omu disitulikiti ya Namisindwa, kandi kooti ekuriirwe omuramuzi Maurice Oburu ehuriire ngu omukazi ogu abaire nagyingirira emibazi y'amatungo agiguza abantu. Community from the use of adulterated drugs. The convict does not deserve community service, for reason being that she committed the offense knowingly, as seen from the evidence that she tried to relabel the drugs. She very well knew that she committed the offense, and she opted together with her lawyers to waste court's time and government resources. Joseph Wasabula Massa, puriida wa Eunice Rutiro, ashabire kooti okukyendeza aha kifubiro ahabw'obujunanizibwa obu aine nk'okureeberera abaana n'abazaire be, kwonka okushaba kwe tikuhurabiremu. Interacted with her, Your Worship, and she has expressed deep remorse and regret for her actions and is willing to undergo training or awareness programs about safe and lawful pharmaceutical practices. To act as an example in the community so that others can learn a lesson. The convict is hereby sentenced for count one to pay a fine of 1 million shillings, and for count two, the convict is hereby sentenced to 3 years imprisonment. You have a right to appeal. Rutiro akakwatwa ab'ekitongore kya National Drug Authority aha biro 21 10 2021 bwanyima y'okushangwa naguza emibazi y'amatungo egingiriire omu myanya nka Mbale, Bugiri n'ahandi. Era guno omusango tubadde tugufollowinga nnyo. Omulamuzi abadde lenient kubanga osangibwa nga otambuza oba nga odistributinga eddagala erifu oba eritali lirungi, kooti bayinza okusindika mu kkomera okumala emyaka 10. Omulamuzi amuwadde emyaka 3. Nga National Drug Authority, tukiraba nti kibonerezo kiri fair. Era kijja kuyigiriza abalala. Omu kikwekweto eki, bokisi 14 z'emibazi etari emwe n'emwe zikakwatwa. Gashakwa Nagudi Fatima. Webare munonga Nagudi Fatima. Omureebi wa TV West omurungi, ninkusiima ahu orikutureebera kandi na n'okutoora n'okureeba TV West. Otwikirize tubaase kuba nituhuumuraho tugaruka n'amakuru agandi. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezindi. Kwokundeka mwana wangye hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Rdc wa Rukungiri ataahire omu nshonga z'omugurutsi orikurwanira eitaka n'abaana be. Byona byona biganye wabigaba mwoyo murungi nokara ngu mukyara wange nkuwadde, mukyara nakola obulagwa ebibi nabaana be. Sad Memorial Secondary School, eishomero rya siniya ery'okubanza omuri Kasese riri omu mbeera mbi. Mpurira bubi okushura wansi kubanga ebirwadde rwadde nga ssenyiga biki biba bitukwata nnyo. Agarikukurataho gaaba nigakuhikibwaho. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezindi. Kwokundeka mwana wangye hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Hi, Mengo Senior School. We are here to reward one of our winners that paid school fees with Momo, and they got themselves school fees for a whole year. The winner is my little sister. We loaded the money on my line. We did the payment. So basically, that's the story behind as to why it's me and then mom. It's such a relief for any parent because you imagine sitting at the back and knowing the child is going to do school for a full year. You're not worried about anything whatsoever. So I'm excited. Thank you, MTN. This is continuous, so please, I call upon everyone to continue paying school fees with Momo. Dial star 165 star 80 hash and pay school fees with Momo and stand a chance to win school fees for a whole year. Ekiro kisisire kireje Rosfom mpaka sheshe karungi Rospring na Rosfom Ejini biti Tokura obusasi mukasheshe Nikukomasaginga omukiro kyonna Werarire nk'omwereere n'omufaratsi gw'omutindo kandi niguhangara omugongo omubiri ogurikushasha okubyama gye kigambe bakuha eki orikwenda. Rosfom ensi y'ebirooto birungi. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yakweha otamwiha omu mudu nokora ekihikire wanywa mpa enkoni. Wanywa mpa enkoni noshumurira okushemererwa ohurira obunuzi na n'obusingye. Noyenda kucamuka? Mpa enkoni. Erigyenda eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni nekuha amaani ohindika omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambula nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi terasi muziteezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Nooyenda kuhikiiriza ekirooto kyawe eky'okuhwera amagara g'abantu? Nitukwakiira aha Fiins Medical University, eitendekyero eritongoziibwe okushomesa amashomo ag'eby'obushaho omu East Africa. Obwa hati nitwakiira applications omu mashomo nka, Bachelor of Medicine and Surgery, Pharmacy, Lab Technology, Weekend Nursing and Midwifery, Medical Education narishi Tutorship, Twine na Diploma omuri Nursing, Midwifery, Clinical Medicine, Pharmacy, Lab Technology, oteebirwe na za Certificates omuri Nursing, Midwifery, Pharmacy hamwe na Bridge Course. Twine Laboratory y'omurembe ei omwegi arikubangurirwamu. Tuhikirire aha mikutu yaitu www.fmu. Ac.ug Tandika orugyendo rwawe rw'obusinguzi na Fiins Medical University. Fiins Medical University, okutambira amagara g'abantu nigwo mwete gwaitu. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abatungire visa bakagyenda kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha, Free Registration, Amatagi gaitu goona, esimu, 0 7 4 0 1 2 3 4 5 6 ninga 0 7 4 4 4 5 5 5 5 ninga 0 7 4 0 0 0 1000. Waraara oteekateekire aha by'okwombeka? Gyenda omu ba Dubai P&C Uganda Limited abarikushangwa omuri Mbarara City obwa hati abafurikiire kimwe bakaruga aha Garage Street. Noobashanga Makanising Street aha kizimbe ky'abasisita hamwe n'ahashungaine na Kyosiga House hamwe n'aha Warehouse yaabo Rwogoma erikushangwa aha Victor Bwana Road waashuumira aha bibanda by'embaaho ogwaza Andrews ahu akatare ka Makanising kafurikiire. Aha Warehouse yaabo baineho tiles nyamwingi enkye n'empango nka 60 by 60 na 120 by 60 okuruga omu Twyford, Kenya na China. Mikaso sizes zoona n'ebika bya adhensive nka Quick Stick Tile Adhensive erikusiba tiles empango n'amabaare g'aha bisiika na swimming pools. Twine eitaagi Ishaka waagura omu bwingi transport eriho. Waahika aha showroom yaabo ey'aha Warehouse ebintu byona n'obutandibata. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi ayi bambe ninkorera. Ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Omu makuru ag'ekicweka eki, Banyankore Kweterana Cooperative Union Limited basiimirwe ahabw'okuhagira obuhingi na n'oburiisa na munonga okukwatiraho abahingi b'omwani. Bigambirwe omu rukiiko rwabo orw'okuhendera omwaka orukoriirwe aha mbuga nkuru zaabo enkuru ahari Kakoba Processing Unit. Orukiiko oru rubaire ruri orw'omurundi gw'ataano n'ebiri kandi Banyankore Kweterana Cooperative Union Limited batandikire n'okurambura za projects ezi baine aha omuri Mbarara. Bakatugira ngu tubyare emitumba ninga shi entookye omu myanya omu branches ahu twine amataka. Aba Bushenyi nimutujurira orutookye ruriyo hamwe na Ndiija orutookye ruriyo. Nambwenu ebitookye ebi turaarye eriizooba aha AGM nibiruga omu ntookye zaanyu. Twaba nitutangariza ba members okutugyerezaho kugarizaho Banyankore kweterana. Ekyokubanza kya byona tukabakorera na nursery bed ahabw'okuba ba farmers bashanga bataine embibo y'okubyara, tubacokire embibo nungi twagitebeekanisa, mbwenu hati eriho nituza kuba nitusapurayinga omu kwezi kwa mwenda. Kandi ekindi twongiire twayongyera entaasya ya Banyankore ahabw'okuba ekihango munonga turi omu revival. Twongiire entaasya ya Banyankore, twakora za weighbridge, twabyara emyani omu mataka gaitu, twabyara entookye, kandi turiyo nitwongyera n'okushomesa ba farmers kugira ngu bagaruke omu kintu kya cooperative. Ba memba basiimire omurimo oguriyo nigukorwa okureeba ngu abahingi baatunga eiraka rimwe kandi baatunga n'obutare bw'ekihingwa kyabo eky'omwani. Kandi ekireetera abahingi kwegaita n'okugira ngu waaguma ori omuhingi omwe haine ebintu ebi orikubaasa kutesya waaba okugira ngu noine amaani makye, beitu ku orikugaita na bagyenzi baawe ogira eiraka, oza omu katare oramuza oramuza otunga ebeeyi nungi ahakugira ngu nimuba muri amaraka maingi gakuramuza omurundi gumwe. Omushaija n'omukyara ku mukuhinga omwani nimubona esente z'okubaasa kuyamba eka yaanyu, zibakora abagaiga, mushomese abaana, mwombeke amaju marungi, mugure amataka kandi muhinguka gye. Ei tugyereire omu kweteerana nk'abahingi b'omwani, abahingi eky'okubanza tugobiremu ebeeyi, nitushutama twikirizana ahabw'ebeeyi. Harimu abahingi abu baahaire ebirabo nk'entundubaare nk'okubakorera embuga y'okwanikaho omwani nangwa na n'ebindi. Abeebembezi abahikire omu rukiiko oru bashabire enkwatanisa omu cooperative egi kibahwere okutunguura bataine mirabanamu. Kuri ezitandikire ezitari z'abeeteeraine nibaija kugusha nigubura. Mwaba mwine solidarite bagutembese ebeeyi. Guruge Kajara gwije aha, aba kuriya bagaruke bagutware bagugire bata? Baaba bakiire esente ezi turikwenda. Sacco and Union mwebare kukora Sacco because imwe aba Union obukugu bwanyu n'obw'okuhinga na n'okushubura omugira ki omwani. Sacco obukugu bwayo n'obw'okubiika esente ekagaruka ekaziguza abantu ekazibanja. Gashakwa Anita Atukunda. Webare munonga Anita Atukunda. Nitugumizamu na n'amakuru. RDC wa district ya Rukungiri Steven Nsubuga atahire omu nshonga z'itaka aho omugurusi Fabian Beyambe arikurwanira itaka na n'abatabani. Itaka eri rikurwanirwa niringana na hiika 3 omuri Rwengaha Kabingo omugomborora ya Buhunga omuri district ya Rukungiri. Muzeeyi Fabian Beyambe orikutongana n'abaana be naagira ngu kwiha omukazi waafa abaana bakamubinga omu nju n'omu itaka rye kandi atwire naayenda kugarukana ebintu bye kwonka byayengire. Ekibanza eki ekyabo n'eki mbabuuza ekyabo kandi hasigire na twabagana ekibanza kandi seeri mukazayo muta ngu ekyo kyona n'ekibanza kyaitu. Bamwe omu baana ba muzeeyi ogu nibagira ngu eitaka eri ishe barikutonganira rikaba riri erya nyinabo kandi ngu arikuza kufa akasiga yaarubaraga. Emyaka ei twamutwarize tukumutwara Murago, tukumutwara nkahi, akasitama aseera aho yaagumaho. N'oku na puresha yaamwitsire n'emishango ei yaabaire naagira ki arikumuhababira. Twine fayiro ebitabo ebiri omu nju omu paha na Topikangye ariho na Matayo ariho arikuhababira maawe akumuturugunya kubi. Akaija yangira ngu okore tutaragigurize kandi tata otagira ngu ninkubeherera taragigurize nkwihaho bakagimunyagaho ati nambwenu mushiki wangye ati nzoza omu mugongo ati oze kujuura poloti ku ntaragiguza kumushoka atiho omukono. Ati omuri imwe abaana ba nyokwimwe hariho owataireho omukono? Yaagira ati, Eryo itaka n'erya Mariyana eriihire owa ishe. Yaarihandiika ryona yaariteeka aho. Yaikiriza. Then aha muheru yaabaganisiza abakazi beeye. Maawe yaamuha oweeye na n'oriya yaamuha oweeye. Nakyo yaakita omu buhandiikye kirimu. Abebembezi b'ekyanga eki hamwe n'abatuura nibagira ngu enshonga zaabo zimazire obwire buraingwa ngu kandi omugurusi ogu baizire nibamusinga omu kooti. Ogwo gwahendera guta? Okakusinga omushango orikuhoza orikuhoza eitaka eitaka ritari ryawe. Ku twabigiiremu endagaano ebipapura ebi aine eby'endagaano aine abantu abo abaafiire abaafiire kare tihariho omuntu ou ainemu ohuriire. Baaba bari akabona baahi abo baabumanywa abo nibo bari omu ndagaano. So mbwenu hati abaana bo tibarafiire bakagira ngu apana obu yatahiizemu omukazi reka turireke barirugaho barirekyera n'ogwo mukazi n'abaana be. Nabo ku ogira ngu nibenda kukoresa obushoborozi nk'abaana bakagira ngu ekihandiiko katugiine tureke eryo itaka rya mawiito tukaritwara kwonka bakagira ngu muzeeyi reka eitaka turimurekyere n'abaana be abu yazaariiremu kwonka muzeeyi tokwenda kwikiriza. Nyine endagaano y'eitaka Ku naaguzire kuriya naija naagura. Tukaba twagiire omu mishango aharuguru baatwetsire twagiire emishango aharuguru aha Kyerezi nabwo tubeyamba arikuhababura okwo oruguru akaba aineyo poloti omukazi akaba akiriho yaikirizana n'abaana, abaana baagira ngu bareeberere beyamba bombekaho emiryango beyamba ati no egyo poloti yaija yaagigabira Ruteshere. Stephen Nsubuga, RDC wa Rukungiri disiturikiti atahire omu nshonga ezi kandi arabwire omuzeeyi ogu kwesaasira eitaka. So muzeeyi ebintu biwagaba wagaba ok era kyova olaba otambudde ogenze mukoti ogenze wa byona byona biganye wabigaba mwoyo mulungi nokala mukyala wange nkuwadde mukyala nakola obulagwa ebibye nabaana be. Gashakwa Dan Basibi. Webare munonga Dan Basibye, ago n'amakuru agakuruga omu disiturikiti ya Rukungiri. Twagumizamu, eishomero erya Sad Memorial Secondary School Kiburara riri omu mbeera mbi kandi ebyombeko biri aha kangarapepe kugwa. Eishomero eri nirishangwa omu kyaro kya Kiburara omu gomborora ya Kisiga ya Kisinga omuri disiturikiti eya Kasese. Sad Memorial Secondary School Kiburara n'eishomero rya gavumenti kandi niryo eishomero ry'okubanza erya siniya okutandikaho omuri disiturikiti ya Kasese bwanyima y'okutandika omu mwaka gwa 1974 omu butware bw'omugyenzi Purezidenti Idi Amin Dada. Obwahati riri omu mbeera mbi kandi eki kiriyo nikiteganisa eby'obwegyese aha ishomero eri. It has produced many leaders in this district, MPs, Major Generals, it has also produced Lieutenant Colonels and Colonels, Brigadier Generals who went through that school. But when you look at the, the, the structures there, the structures are very wanting. Mpulira bubi okusula wansi kubanga ebirwadderwadde nga ssenyiga biki biba bitukwata nnyo. Tulina okutya kungi nnyo kubanga enkuba bw'etonnya oluusi olumu tusenkuka ne tugenda wabweru oba mu makiraasi amalala. Eishomero eri riine abeegi abaine oburema aha mibiri yaabo kandi nibagira ngu embeera ei eishomero ririmu ebateganiise. Obumwe kandi abo baana nibetenga remedial work so nibetenga obumwe kubagarukiramu kubashomesa ahu bakuba batakyenga so bariho omurimo mwingi. Nk'itwe abatakureeba ebitabo byaitu biine entaaniso aha by'abandi ei barikweta twine empandiika yaitu ei barikweta braille but notes ezo nanka nizinteganisa munonga kufuna. Nyine kubanza naagyenda ahari ticha coz nimbanza nshutama omu kilaasi mpurikiize ebi arikugamba after then ngyenda ahari ticha anshoboororera gye. Nyowe ndi mwana owatakurora. Itwe nitwenda gavumenti etuhe nk'ebitabu ebyaitu ebya General Science. Turimu nitutunga obuzibu nk'omu Physics, Biology na Chemistry. Nkaijweri mu Chemistry bakangambira ngu ndrowinge Bunsen burner kandi Bunsen burner ei nari ntamanyire kandi ei ntari ntakuhweza kandi ei nari ntaineho magezi goona goona. Mukuru w'eishomero eri Isaac Masaba naagira ngu oyihireho embeera ei eishomero ririmu, baine na n'ekizibu ky'amaizi. Okuba nti amazzi matono mu kitundu kino, tusanga obuzibu okufuna amazzi agakozesebwa abayizi. Tulinawo borehole emu naye nga oba oli awo wetuba twalyongeddeko endala kiba kituyamba. Enyimaho SADC yali egwire na performance yali etakukora baitu omu myaka ebiri saaha zoona tukugambira enyimaho curriculum egi batandikire empyaka Abaana ba Sadi Secondary School hati nibagyenda nk'amasomero agandi nabo nibasa n'abaana b'eihanga. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese. Webare Gilbert Muhanguzi omuri Kasese. Nitugumizamu n'amakuru, abashomiire St Joseph's Primary School Kyabirwa omuri Isingiro batandikire ehururu ey'okwombeka oburaaro bw'abeegi oburikuza kumaraho esente biriyoni itaano. St Joseph's Primary School Kyabirikwa n'eishomero rya gavumenti kandi riine abeegi 620 kandi entebeekanisa z'okwombeka oburaaro bw'abeegi kigyendereire okutunguura eby'obwegyese aha ishomero eri. Kutagira buraaro burikumara, abamwe titubaasize kubakiira nk'omwaka ogu tutungire applications z'abantu 150 abu tutabaasize kwakiira ahabw'okubura oburaaro. Obwa hati okwombeka eki kwahika, buri omwe naahurira aine akamwenyo aha matama, n'obu turaabe tutakahikire aha kumariira n'okureeba ngu abeegi baatandika kuraaramu, kwonka twine amatsiko. Arikukurira eishomero eri, Sisita Kasingye Baguma Sekunda naagira ngu nibagumirwa okwakiira abeegi okuraara aha ishomero eri kandi aine amatsiko ngu ekyombeko eki kyaba kyahwire nikiija kwongyera aha mubaro gw'abeegi abarikuraara aha ishomero eri. Tikugira ngu abeegi tubagariizeyo ahabw'okubura oburaaro kwonka n'ah'okushomera naho tihariho. Twine nka long block eyayombekirwe harugamu orutaro, eyombekire kurungi kwonka classes zaayo ni nkye munonga, they are very small, they are not standard classes because a class can accommodate like 35 learners ekirikumanyisa ngu twatunga abeegi baingi still na classes nazo tizirikumara. Ekyombeko eki nikiija kumaraho biriyoni itaano kandi kyaba kyahwire nikiija kuraaza abeegi 800. Batugambira ngu bajeti yakyo ni biriyoni itaano. Kwonka itwe twine omuganda muhango ogu twareetaho eri izooba kugira ngu tusetinge ofu tureebe ngu ekizimbe eki kyayeyongyera omu maisho kyatambura sipiidi, abaana aba abarikwija kushabaho emyanya baagumizamu baatunga emyanya. Kandi na n'aha naimwe mutakashoshora oreeba ogwo oti, Ogu n'ow'ediini eriya, nainga ogu n'owa Live as brothers and sisters. Twabareetera omuganda gwa miriyoni ikumi. Baarongoora abashomesa abaabashomeise aha ishomero eri obwahati abaahumwire. St Joseph's terikugaruka nyima, yo negyenda omu maisho. So nintera omuranga ngu abantu boona abashomeire Kyabirikwa baije batwengire omu na bagyenzi baabo tuhwere eishomero eri ribaase kuruga ahu riri ryengyere omu maisho. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West omuri Isingiro. Webare Michael Tumwakiire omureebi waitu omurungi otwikirize tugaruke tuhumureho kakye nitugaruka n'amakuru agandi. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, Room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera Nooti 776 55 99 44. Tina Events, Niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa. Ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki katooki eine ekihama kyayo, Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa Certificate na Diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy. Reero bagaruka bashomesa Certificate in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tahuni ya Kaberebere. Okumanya ebirikukiraho, noti mushanju mushanju ibiri 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Naye mukama nze nalya ki? Era ddala kituufu olina kye walya. Nguze ebizigo kumpi konteyina nnamba bigaanye. Nange saagala kufaanana bwenti mukwano tongoba. Ani walayira nti okufa kwe kulitwawula? Olususu lutwawudde. Kayibanda omusajja angobye olususu lunnemesezza amaka. Gula ebizigo weesiige. Ebizigo byonna bigaanye. Olususu lukulemesa amaka. Kiikino Glow Hand and Body Cream. Mbadde mbigulidde mukazi wange. Glow Cosmetic Products okuyooyoota ensusu beekansa. Balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Efune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Kabale University invites you to experience a world-class education in the serene hills of Kigezi. We are a public university located in Kabale, southwestern Uganda, that offers programs ranging from certificates to PhDs. Currently, we offer over 70 of them in the disciplines of medicine, agriculture, engineering, technology, art and design, natural sciences, management, education, language studies, and many more. Join us by applying online at admissions.cab.ac.ug and for more information, visit our website or call the numbers on your screen. Knowledge is the future. Singura pikipiki na Ruhire Millennium Sacco. Okusingura pikipiki noyetenga akakongi kamwe obwo orikubiika emitwaro 52 okumara ameezi 7 otakazihireyo kandi abarasingura ebihembo ebindi ebirimu ente TV screens rugogoma amasimu g'omurembe n'ebindi nyamwingi nobika emitwaro 21 nabwo omara emyezi 7 otakazihireyo okugura obukongi bwingi nikyongyera emigisha yawe y'okusingura akazaano aka nikaza kuhendera omu kwezi okwa 12 ahu turagabira ebihembo z'amataagi ga Ruhire Millennium Sacco nka Nyakitunda, Ruhira, Nyakivale, Kashumba, Kabuyanda, Ngarama hamwe na Mbarara City otandikireho kubiika. Ebirikukiraho teera noti mushanju noti noti 35 78 81 ninga noti mushanju 84 88 15 69. Ruhire Millennium Sacco, banka yangye, banka yawe. Wabula muntame. Bw'okolagana ne Harappa Travel Consultants gaba mazanyu meereere. Bakugobera ku visa eya UK, US, Canada, Europe, Dubai n'awalala. Bakola ku bya passports, air tickets, hotel bookings, bakuyambako n'okufuna emirimu ebweru w'eggwanga. Balina n'enkola ey'ekibanja mpola. Harappa Travel Consultants Entinda ku Haruna Mall level 2 ne level 3. Banyeta Kemigisha Mary Kamahoro owa Complete Medical Clinic Kazo. Niinyenda kusiima obuheereza bwa Fresh Solar Uganda. Itwe tukuza kutandika kukozesa Fresh Solar Uganda tukagira challenge nyingi aha mashanyarazi osanga amashanyarazi nigarugaho nigagyenda gayisa ebyoma kwonka kuruga ningikozesa mashini zangye nindeeba zoona ziri gye purinta eri gye ahu abarwaire bakwizira nimbakoraho so ninshaba ngu riyari mugumizemu obuheereza mutuheereze. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu n'abatungi b'enkoko, baanyine amaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga soora ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike kandi bagaruzamu ekirikusiisikara aha bwa busha free. Ebirikukiraho teera nooti munaana nooti nooti 36 57 65 eya busha. Abanyambarara, Swift Initiatives Limited baatureetera omworeko gwa. gw'eby'obushuubuzi n'oburambuzi ebiro 27 by'Okwamukaaga okuhitsya ebiro 6 by'Okwamushanju omwaka ogu omu Kyekakyeka. Ija tugure ebi turikwetenga aha beeyi eshazirweho. Abashuubuzi mwije muguze ebyanyu, ab'amakorero, ab'amahoteeri, ab'eby'okunywa n'okurya, ab'amajuta, cosmetics, abahingi n'abariisa. Mutafeerwa! Bukinga omwanya hati. Teera nooti mushanju nooti emwe 46 86 86 ninga nooti mushanju mushanju ishatu 45 nooti ishatu 30. Bakwiniire n'enyamaishwa nyamwingi okuruga omu zoo, embaraasi, gonya, maya, engamiya n'ezindi. Ha! Bouncing castles, swimming, train na circus ahabw'abaana, piki ezirikutambirira aha bisiika, n'omuziki gw'okucamura ekiro n'omushana. Okutaahamu aha main gate ni shiringi 20 n'okureeba enyamaishwa ni shiringi 20. Abaana b'eishomero hoona ni rukumi rukumi. Otafeerwa! Omu makuru ag'ekicweka eki, Abakristaayo omu disiturikiti ya Bushenyi bashabirwe okuta amaani omu kukora n'ekigyendererwa eky'okurwanisa obworo. Bigambirwe aha mukoro gw'okujweka Biishopu omusya ow'obureeberezi bwa Bushenyi empango ahabwa Pentecostal Churches Ministries of Uganda, Rev. Fred Bindeeba. He has accepted and allowed to be used by you, O King of Glory. Father, we thank you. We commit him unto your hands this day, O God. Gamba engaro z'omweremwa zireeta ki? Kandi ngonza mbagambire abaisemu busaho ekintu ekibi nk'obworo. Obworo! Omworo tamanyirirwa, omworo tahebwa kitinisa, omworo tayesigwa, omworo n'obwokugamba twara embuzi ogikihali nagamba isire omuguha kandi kunu akagiiya kara. Orikukurira ediini ya Pentecostal Churches omu ihanga ryona Ben Mugisha ashabire abakristaayo obutakigyeza bakeeringaaniza na Ruhanga. There are several people here. Hariho abantu baingi aha. Some of us have got names. Abaingi tutungire amaziina. But the name of Jesus. Kwonka eiziina rya Yesu. Is above all names. Riri ahaiguru y'ago goona agu tutungire. Bishop Fred Bindeeba ojwekirwe asiimire Ruhanga ahabw'ebyamurabizemu. Haza okuba Bishop tibibaire bitari byangu omu bunaku obu. Habaireho okurwanisibwa kuhango n'ebindi kwonka ahabw'embabazi Ruhanga n'omwesigwa. Bantu mwe Ruhanga n'omwesigwa. Gashakwa Michael Atwakiire. Webare munonga Michael Atwakiire naza kugaruka mpumureho kakye ningaruka n'amakuru ag'eby'emizaano. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Hi, Mengo Senior School. We are here to reward one of our winners that paid school fees with Momo, and they got themselves school fees for a whole year. The winner is my little sister. We loaded the money on my line. We did the payment. So basically, that's the story behind as to why it's me and then mom. It's such a relief for any parent because you imagine sitting at the back and knowing the child is going to do school for a full year. You're not worried about anything whatsoever. So I'm excited. Thank you, MTN. This is continuous, so please, I call upon everyone to continue paying school fees with Momo. Dial star 165 star 80 hash and pay school fees with Momo and stand a chance to win school fees for a whole year. Otwire oraronda piki ndungi eziri aha murembe, ziranywa mpora mpora na ryona ebirakanika za piki? Aba Golden Choice Parts Uganda Limited abarashangwa aha kizimbe kya Patas Hotel haihi na Round About ya Tataitwe, Mbarara City baakureetera piki ndungi za Rollel z'ebeeyi esheku hamwe na spare parts za Bajaj na Senke omu wholesale na retail nka brake pedal za Bajaj, chain system za Bajaj na Senke, Emipiira ya piki na tubes omu types zoona za Golden Choice na Bosen, Castrol Oil, Total Lubricants, Oil za petrol na diesel hamwe na Total Grease, UBL Batteries omu wholesale na retail, Comet Oil omu half litre na litre itaano. Oteebwe kumanya ekika kya Roller kirakozesa spares za Bajaj Boxer kandi wagura n'aba Golden Choice Parts Uganda Limited, transport n'eya busha. Mpaka owaawe hoona mu Western Region. Okushuubura teera nooti 3 93 62 18. Welcome to Africa's Sunday Best. We're serving a feast of your favorites. Start with the bold drama of Kampala Creme. What? Followed by the sparkling flair of Home of Our Stars. Grab a front row seat. Next, a generous helping of talent in Nigerian Idol. You don't want to miss this. And close with the bold flavor of Shaga Ilembe. Sekunjalo. Africa's Sunday Best, served from 8 p.m. every Sunday. Enjoy it all by staying connected to DSTV and GoTV Uganda. Welcome to Africa's Sunday Best. We're serving a feast of your favorites. Start with the bold drama of Kampala Creme. What? Followed by the sparkling flair of Home of Our Stars. Grab a front row seat. Next, a generous helping of talent in Nigerian Idol. You don't want to miss this. And close with the bold flavor of Shaga Ilembe. Sekunjalo. Africa's Sunday Best, served from 8 p.m. every Sunday. Enjoy it all by staying connected to DSTV and GoTV Uganda. Your wedding is just the beginning. Don't miss the Bride and Groom Expo from 27th to the 29th of June 2025 at the Uma Multipurpose Hall. Under the theme Beyond I Do, Building a Lifetime Together. Come and get tips, products and services you need for I Do and everything after. Tickets are only 10,000 shillings per day. To book a stall, call 0772 350 940. The Bride and Groom Expo is brought to you by Vision Group, Pepsi, Bella Wine and Luke's Bespoke. You want to watch your content, your kids are back home for holiday, but Emera is not so Turning there. Declan Rice equalised. Dstv nekwanjurira ka wiiki aka buri omwe. Hati nobasa kushashurira DStv ya buri wiiki, haza oshemererwa omuzaano ogu orikukunda aha shiringi 50, orikushashurira ebiro 7. Noreeba TV aho orikwendera hoona. DStv, eka yawe y'ebirikushemeza. DStv nereebererwa Uganda Communications Commission. Ekirango ky'omutaano. Ekitongore ekya Uganda Bureau of Statistics kikwatanise na ministry y'ebyobwegyese n'emizaano kitebeekaniise okubara okubeesire Baseline Education Census 2025. Okubara oku nikuza kutwariramu amatendekero goona omu ihanga aga gavumenti hamwe n'ag'abantu buntu, nka pre-primary, primary, secondary, vocational hamwe n'amatendekero ag'ahaiguru. Okubara oku nikuza kutwariramu abeegi, abashomesa n'ebizimbe, okuhweraho omu ntebeekanisa n'ensharaho omu by'obwegyese. Ekitongore ekya Uganda Bureau of Statistics nikiteerera omuranga abantu boona, bakuru b'amashomero n'amatendekero agandi hamwe n'abeebembezi ba gavumenti, okukwatanisa n'abarikuza kubara omu muringo gw'omutaano. Ekitongore eki ekya Uganda Bureau of Statistics nikiteerera omuranga abazaire b'abeegi boona okuhagira entebeekanisa egi, obwe barikuhamya ngu abeegi nibamanya obu bazairwe, baine enamba y'endangamuntu narishi Learners Identification Number. Okumanya ebirikukiraho, teera esimu ezi: 0772 93 36 28 narishi 0743 78 71 89. Byarangwa Dr Chris Mukiza, arikukurira ekitongore eki kya Uganda Bureau of Statistics. Erizooba nituza kutahira ekyaro Moviti. Butoosha kakuba kuri okwesiima n'okushemererwa. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezindi. Kwokundeka mwana wangye, hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Enganda zoona zikazeeranira hamwe kusharura emibazi y'ebishaka y'okunaabisa abaana baabo. Omwana naabaasa kwesiiga Movit Herbal Jelly, Aloe Vera ninga shi Avocado, Papaya. Movit, okweyesiga izooba ryona. Looking for instant excitement? The Uganda National Lottery Spin for Cash game is now available online. Wherever you are, you can join the excitement for just 500, 1,000, and 2,000 Uganda shillings. Don't miss out. Register now on www.nationallottery.go.ug for a chance to win your share of 2 billion instantly. What are you waiting for? Play Spin for Cash now, anytime, anywhere. Ituba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Uganda National Lottery. Dream, play, win. Participants must be 18 years or older. Play responsibly. The Uganda National Lottery is operated by Ituba Uganda and regulated by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Makuru ag'ebyemizaano tiimu ey'omupiira eya disitulikiti ya Ntungamo esingire eya Buhweju na goals ibiri ahari emwe omu mpaka eza ekikopo kya Ankole Cup. Omuzaano ogu guzaanirwa aha kishaayi kya Mate omuri Ntungamo Municipality. Omuzaano ogwo gwa guruupu ya kashatu Ntungamo erikusinga Buhweju goolo ibiri ahari emwe. Goolo za Ntungamo baziteebire omu kicweka ky'okubanza hamwe n'ekya kabiri okuhika aha businguzi. Buhweju goolo yaabo bagiteebire omu kicweka ekya kabiri beitu ebaire etarikumara kusinga. Batakutuhagira munonga kwonka tugyerizeho kweyihayo twafuna na wini y'okubanza egyo tukaba turi Mbarara twakorayo draw so twagira ngu omupiira ogw'omuka niho turaguhangurire Mukama yatukwasa twahangura omupiira nitushaba abagizi mwena ahi muri mwije Ntungamo nituza kuteera abantu. Ababuhweju nimbasuubiza kugira ngu omupiira ogu gugarukaho tikuza kuzaana aha Sande na Mbarara City ogwo omupiira nituza kuguhangura. Buhweju neegarukamu kuzaana eizooba erya nyenkyakare barikutaayayira tiimu ya Mbarara City Council FC omu muzaano oguraabe aha kishaayi Kakyeka. Eriizooba aba Mbarara City baasiiba omu kuraarika abahagizi baabo kwija kureeba omuzaano ogu n'okubashaba obushagiki okubakwatiraho. Omuri abo abu baabugana harimu Honarebo Mwesigwa Robert Rukaari, MP wa Mbarara City Thouse hamwe na Thace Murari hati oyesembire aha bwa Meeya bwa Mbarara City. Ninyejumbiramu okuhagira Mbarara City Football Club okugiha yunifoomu kandi nakyabaasika nyenkyakare ninyija kuba ndiho kandi nimpamya nitwija kusinga Buhweju. Club nekupromotinga eminyeeto tutakakyebera ahansi aha honka tutandikye okupromotinga talent by exposing abaana baitu abakumara kuzaana omupiira. Nyete abanyambarara mwena abari aha, aba westerners abakutureeba, abankore, Kigezi nkahi, mwena mwije nyenkyakare twineho omupiira. Omu mizaano endiijo eraazaanwa nyenkyakare, Mbarara District neeriitana na tiimu ya Kazo, Sheema neekwatana na Rwampara kandi Mitooma eine Ibanda reero yo Isingiro neeriitana na Kiruhura. Omu makuru agandi ag'eby'emizaano, tiimu ya z'amashomero ga siniya okuruga omuri Mbarara City zitandikire okwetebeekanisiza okuhayahayanira empaka z'okwirukanga eza Mbarara City. Mbarara Army Boarding School Nyemwebazyo batebeekaniiseho empaka ahu batooraine abairuki barikuhika 40 abaraije kuhayanira empaka eza Mbarara City orwakabiri orw'esaabiiti erikwija. Aba bahayaniire omu bibiina byabo kandi ekibiina ky'okubanza nikyo kisingire n'obubonero bishatu nkaaga. Nikwo ojwekiire omuduumizi w'enkambi ya Makenke, Lieutenant Colonel Levi Mutabazi okubaheereza ekikopo hamwe n'embuzi. I wish that this theme, this practice continues in other schools and we emphasize in our own school, and that you perform better at the district, at city. This has not been the first time we have ever organized the same, and we are still the champion of Mbarara City. Twehiireyo kugaruka kukora gye tukazaana ashemereirwe omwaka ogwawe. Eishomero eri ritwire nirisinga empaka eza Mbarara City Zone D ahu abairuki 11 baajwekiire orurembo omu mpaka eza Uganda yoona n'abairuki bataano. Empaka eza Ankole n'ez'okubaho okwezi oku omuri Ntungamo kandi eza Uganda yoona niziija kubaho okwezi okurikwija omuri Tororo. Ago nigo makuru agu twabaasa kukuhitsyaho ahabw'eizooba eri, kandi waaba naagakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Tukwendeza wiikendi nungi na n'okuraara kurungi otakaruga aha TV West.